Allez, akotuta makasi koleka yo na mabango. Oyo ya boye mpe. Mibale wana déjà, eza 13, eza 12. Wana ya Na capture yango. Naye koluka numéro, naye kokomela mpe, naye komona tito akomeli, pa atindi nga numéro. Excuse. Tutombole mu bulu twakelenge zaya dio. Kanda ndombe zaya dio. Nsi Afrika, tutombole mu bulu twakelenge. Bana ndombe zaya dio, mu nsi Afrika, Tata Simon wa tutombole, mu Yenge, zaya dio. Tuvutula matondo kwa Yesu Mesia, yandi watufilisila Nsadisi, yandi Tata Kimbangu e. Mu mbandu eyi yaya, i mbandu a nsilulu e. Nani wazaya dio mu kanda ndombe? Si twakembela. Tata Nzambi utubanzidi. Mu mbandu eyi yaya, i mbandu a nsilulu e. Nani wazaya dio mu kanda ndombe? Si twakembela. Tata Nzambi utubanzidi. Mu mbandu eyi yaya, i mbandu a nsilulu e. Nani wazaya dio mu kanda ndombe? Si twakembela. Tata Mbuta utubanzidi. I mbandu a nsilulu e. Tata Mbuta utubanzidi, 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 utubanzidi. Tata Muntu utubanzidi. I mbandu a nsilulu e. Tata Mbuta utubanzidi, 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 utubanzidi. Mbanza utubanzidi. I mbandu a nsilulu e. Mfumu a Mbanza utubanzidi, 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 utubanzidi. Mfumu a Nkongo utubanzidi. I mbandu a nsilulu e. Mfumu a Nkongo utubanzidi, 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 utubanzidi. Vutula matondo kwa Yesu Mesia, yandi watufilisila Nsadisi, yandi Tata Kimbangu e. Mu mbandu eyi yaya, i mbandu a nsilulu e. Nani wazaya dio mu kanda ndombe? Si twakembela. Soki bolingi mpasi na bino esila, botongela ngai Nkamba Yelusalemi. Nazali Nzambe ya zuwa, nalingi te lipamboli ekende epai ya bapaya. Nazali Nzambe ya zuwa, nalingi te lipamboli ekende epai ya bapaya. Soki bolingi mpasi na bino esila, botongela ngai Nkamba Yelusalemi. Nazali Nzambe ya zuwa, nalingi te lipamboli ekende epai ya bapaya. Nazali Nzambe ya zuwa, nalingi te lipamboli ekende epai ya bapaya. Soki bozali Bandeko balandi, totondi bino botondi, pamba te toyebi ke bozali bongo ebele, bozali kolanda biso na ntango oyo. Tozwami bongo awa na mboka Kisungu, esika wapi nzoto ya tata Simon Kimbangu esilaki bongo kokoma to esalaki bongo escale ya suka mpo te ekota Nkamba Yelusalemi. Nde na yango, tozali bongo kolanda cérémonie ndenge elekaka na mokolo wana ya le 2 avril, donc le 3 avril 1960 na Nkamba Yelusalemi. Précisément awa tozali bongo na mboka Kisungu, esika wapi nzoto ya tata Simon Kimbangu etelemaki. Nde na yango tokolanda maye oyo ekolobama awa, mpo ete biso mpe toyeba mpe totikela histoire oyo na bana na biso mpe na génération oyo ekoya. Nde wana tomoni ezali moko ya baye oyo azalaki bongo présent na mokolo wana, nde akopesa biso historique, toyeba nini esalamaka le 3 avril 1960. Mbongo ya mambi tungaka mbongo bulete. Atako bozwi ya mpasi, mbongo ya malamu yango wana ekotongelanga Yelusalemi. Atako bozwi ya mpasi, mbongo ya malamu yango wana ekotongelanga Yelusalemi. Tata Nzambe, mpo na biso, tobengaki yo, Papa, na kota Yerusalemi, po ete obatela biso te, Kanga telefone. Batela biso mpe na bozongi. Mpo na nini toye awa? Ezali pour ressourcer mémoire na ntina mokolo oyo yo moko, Papa Simon Kimbangu, okomaki awa le 3 avril 1960. Toye awa, toyoka maloba epai ya bakonzi ya mboka ya Kinsungu, esika mpe opemaki. Tika ete ozala na biso, ozala mpe bato nyonso tu. Kimia tosengi na ebandeli mpe na suka, na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Amen. Bofongola champ, s'il vous plaît. Bozonga nsima. Bozonga nsima. Gunzama otieli ye, okoka te. Ou bien tie na nini? Wana tete. Bebe, idi ba. Pesa kaka ye, pesa ye. Asangisa te. Ma. Zwa. Mibale bongo simba. Ah, te. Abanda, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Makambo nakoloba awa, moto abakisa te, alokola te. Oyo nakoloba ezali histoire bapesi ngai te, mais oyo tomonaki na 1960, nazalaka présent. Mais tokozonga, bo excuser ngai, lingala nayebi yango pas tellement. Papa Molimo Santu azoyebisa biso, loba ya kala, loba ya sika. Bana Israël bakendaka bowumbu na Egypte. Jacob abotaka 12 enfants, bana 12. Mwana ya suka, kombo na ye Joseph. Jacob abengi mwana na ye. Jacob, mokolo soki ekoki, bozwa nzoto na ngai, bozongisa yango na mboka Kana. Esalama bongo. Nakoloba mingi te mpo na temps. Esalama bongo. Na ntango na biso mpe esalama ndenge wana. Po bango misato, Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Nzambe Molimo Santu. Nkolo Yesu, lokola batosaka te na Bayuda, ayebisi Bayuda yo, nakolongola kibokonzi yango, nakotinda yango na libota mosusu, bakobotela yango mbuma ya bolingo. Banani wana? Biso bato mwindu, biso awa na Nkamba, et puis na Afrique. Esalama mpe ndenge wana. Pa Molimo Santu aye, Papa Simon Kimbangu, baluka ye. Po bamundele baza koluka héritage wana ezala kaka na bango. Kasi eye na Tadi dia Vozuka, biso bato mwindu. Oyo aye dernier, Papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu alingaki, asali mosala na ye 3 mois na Nkamba, kosekwisa bibembe. Okomi awa nde, mais totambola te. C'est ça. Simba na koto, simba na, simba. EPC. Kota ceinture. Simba ceinture. Simba ceinture, tobe. Simba ceinture. Lekisa ye, lekisa ye. Bakota te. Nkombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Papa Simon Kimbangu, na boyei na yo na nzoto, na ndenge bokoti ya Yelusalemi, biso bana na yo tosengi opesa biso kimia. Mapamboli tosengi na mokili mobimba, o nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Fixe. Wana tozali komona bongo motuka oyo ememaka nzoto ya Tata Simon Kimbangu na le 3 avril 1960, yango mpe kaka ezali kino na mokolo mwa lelo. Nde na yango tozali bongo kolanda cérémonie malembe malembe kino tokokota bongo na Nkamba Yelusalemi. Tozali korappeler ete towutaki bongo na mboka Kinsungu, esika nzoto ya Tata Simon Kimbangu esalaki escale ya suka mpo ete ekota na Nkamba Yelusalemi. Et tokolanda bongo ambiance ya fanfare kimbanguiste. C'est bon. Président, soki olobi ya chorale moke, botelemi. Marche. Wana tozali bongo liboso ya chorale des enfants kimbanguistes, bazali bongo ya kolengelama mpo na koyamba bongo nzoto ya Papa Simon Kimbangu. Avancez. Ba caméraman. Wizidi, utulatini kimvwama kia zulu, ye kia ntoto, ye kiawonso, kikeno twakembesa. Mfumu e zulu wizidi, utunatini kimvwama kia zulu, ye kia ntoto, ye kiawonso, kikeno twakembesa. Aleluya, aleluya, Mfumu eto wizidi, kutuka mu nsi a kimfwila, mu Yelusalemi mbanza mpa. Wizi vutuka mu nsi a kimfwila, mu Yelusalemi mbanza mpa. Aleluya, aleluya, Mfumu eto wizidi, kutuka mu nsi a kimfwila, mu Yelusalemi mbanza mpa. Wizi vutuka mu nsi a kimfwila, mu Yelusalemi mbanza mpa. Tata Simon wayiza kutukula yave, muna kiwani twakala. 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 Kembeswa, tweti kembeswa. Wayiza kutukunukila mpasi mpe. Tata Simon wayiza kutukula yave, wayiza kutukangudila nzila mpe. Tata Simon wayiza kutukula yave, wayiza kutukangudila nzila mpe. Kembeswa, tweti kembeswa, wayiza kutukangudila mpasi mpe. Tata Simon wayiza kutukula yave, wayiza kutukangudila nzila mpe. Tata Simon wayiza kutukula yave, wayiza kutukangudila nzila mpe. GG King. Nikuka, nikuka, longo esakembela mukamba, bolole, ndobe yimbila, lumbu kina, mvuluzi, nza ya wonso se nikuka, nikuka, longo esakembela mukamba, bolole, ndobe yimbila. Lumbu kina kwiza mvuluzi, nza ya wonso se nikuka. Merci, bandeko balandi, nalikya ete tozali bongo ebele, tozali kolanda bongo, tozali bongo en direct na Nkamba Yelusalemi, esika wapi tozali bongo kokundola mibu Tata Simon Kimbangu awutaki bongo kozonga na mboka Nkamba Yelusalemi. Pamba te alobaki bongo na mwana na ye ya suka, Papa Diangienda Kuntima: "Soki ngai nakufi, nzoto na ngai ozongisa yango na mboka na ngai." Nde yango tozali komona ete nzoto ya Tata Simon Kimbangu akufaki bongo na 1950, du 12 octobre 1950, nde na le 2 avril, nzoto na ye eyaki kokoma bongo na mboka Kinshasa. Nde kolongwa mboka Kinshasa, ayaki bongo kokota Nkamba Yelusalemi na le 3 avril 1960. Nde yango tozali komona bandeko bazali bongo kolakisa ndenge mokolo yango ezalaka na baye oyo bazwaki libaku te ya kozala na mokolo wana. Nde tozali komona nyonso ezali koleka. Yo zela bamemaka yo. Ozomema bato. Papa Simon wayizi tuzolana, nkembo katunatini. Zolana, tuzolana. Zolana, tuzolana. Zolana, tuzolana, twakutuza. Nkembo katunatini. balingi kotonga lisanga ya molimo. Jejeki. Kuyabangula ludikia isuki ya tumbwe. Kibasweka mutombe ya songa tomonza. Una ya bandwa sikoti dia mpasi yetu bamono mu boloko. Kangwa ya kangwa kondo kwa diambu, kondo kwa bile. Mu diambu dia toma kunkwamisa badiatisa mu malu ya kangolo kwa disingwa. Tuna kamba na kengu, mu mpasi ya samuna, ekuma basadila luvundwe. Kuyabangula ludikia isuki ya tumbwe. Kibasweka mutombe ya songa tomonza. Una ya bandwa sikoti dia mpasi yetu bamono mu boloko. Kangwa ya kangwa kondo kwa diambu, kondo kwa bile. Mu diambu dia toma kunkwamisa badiatisa mu malu ya kangolo kwa bisengwa. Tuna kamba na siasa muna ko ekuma basadila luvundwe. Oh, kofo mpe batuta mu nkosi kwa Bakongo. Menga mame masumpuka. Mpasi zazingi ya mona mumbi ya zuba ebandiswa. Mumbi ya mana bandiswa. Mono ise dia iswe. Kwa isu kwame ya tuma vongiza kutula makanda mamo makangama. Ntangu twakanga tuba tatu e. Ndombe kafweti kemba e. Kofo mpe batuta mu nkosi kwa Bakongo. Menga mame masumpuka. Mpasi zazingi ya mona mumbi ya zuba ebandiswa. Mumbi ya mana bandiswa. Mono ise dia iswe. Kwa isu kwame ya tuma vongiza kutula makanda mamo makangama. Ntangu twakanga tuba tatu e. Ndombe kafweti kemba e. Bonga kaka lusambulu muna boloko ekondwa fundiswa. Si mpasi muna mpele zokia ya ulako ya siamana, yeye ndungini. Kuna twavwanda mono ye zinkole dibulwanga mu bulu dia maza ma mungwa. Mayindu kwa nkento ye bana ya sisa kwe ibeti zingila mu kelezo. Mu kuma kia nge ndombe ya bandikilwa ye kufwa ye mani kavanti. Mu kuma kia nge ndombe ya sakanena kwa mitantu e. Mu mvulu za nge ndombe ya fidilwa mu nsi ya nda kwa bayala ntiakwe. Mpasi ya fwila kule. Ya tata kende zinsusu ko. Mfumu mono Kimbangu ku Mputu tomene zituswa, e luta zituswa. Kwa ngeye nza kia kumbwa mezi kwa bwa bwana kweto luvingile. Kuma kadi nge Afrika, nge kumbwese nsoni zazingi. Mu kuma kia nge ndombe, emani kwa banzi. Mu kuma kia nge ndombe. Nena kwani tantwe. Mu mvulu za nge ndombe afidilwa mu nsi ya ntakwa bayala nsi akwe. Mpasi yafwila kunde. Batatamana mu kinkole. Nkembo, yaya, nkembo, aleluya. Nkembo, yaya, nkembo, aleluya. Nkembo, yaya, nkembo, aleluya. Basala, basala. Nkembo, yaya, nkembo, aleluya. Nkembo, yaya, nkembo, aleluya. Alongi na ye, alongi na ye, alongi na ye, alongi na ye. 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 Olimbisi papa. Olongwa. Kotanga na mama. Wana tozali bongo kokoba, tozali bongo kokita première poste, po te tokota na Nkamba Yelusalemi. Pusanaka, pusanaka, bokendaka, pusaka makolo. Pusaka makolo, pusaka makolo. 14 minutes. Tambola petit, petit. Omoni maketi. Loba na ye amata, parce que mise en ligne tosala Orange na ye, aosala connexion. Oyo atika, oyo atika. Uti mosika mala. Oh, otiki ba. Ah, obangi na yo. Papa! Papa, oza nini? Papa, bobima, bobima na Ata na honneur batambola. Il n'y a pas de règles sans exception. Heure nini? Heure nini kuna? Ah, papa, lelo ezali retour ya nzoto ya Papa Simon Kimbangu, azongaki na mboka oyo après 9 ans. Bakuna na Nkamba, na Lubumbashi. Ntango bake baseki, batali, moto azali, liso eza kotala, oyo ezali ya kokangama, vivant. Nzoto ya Papa Simon Kimbangu ezongi na Nkamba. Matondo mingi. Merci beaucoup. Nkembo, nkembo, aleluya. Nkembo, nkembo, aleluya. Nkembo, nkembo, sanisina. Beto nkembo, ngunza tukembela. Nkembo, nkembo, aleluya. Amen. Oyo tiaki liboko boye, bele batiti ko na liboko. Liboko nde batiaki boye, na tuta liboko. Oyo wale mama tuta liboko. Pepa kaka, pepa, pepa, pepa. Awa, bolongwa. S'il vous plaît. Fallait donc tokata papa. Bongola boye. Bima, bima libanda, bima libanda. Mbote papa, bandeko bazali kotala yo, balingi bayeba nini ezali koleka na Nkamba Yelusalemi. Ah, pala ezwa te. Ah, live te. Bon, bokamwa te, ezali bongo ndeko na biso azali trop émotionnel parce que azali kondima te ke mokolo mwa lelo akutami bongo awa na Nkamba Yelusalemi, mpe andimaki te ke bozali kolanda ye en direct sur Masolo Kimbangu TV. Stella! En live, quoi? T'as fini, là? Liboso obengi ye, otuni ye jour pasteur na obimisi kaka photo oyo. Attention, les unités d'honneur, gardez-vous. En place, bon, repos sur place. Musique, bas. En place, bon. Gardez-vous. Pour le salut, salut. Mpungi a nzitusu kwa tata Mfumu a Longo, Mfumu a Dibundu. Se, ye Mwana, ye Tata Mwanda Velela. Tata Nzambi, Mfumu eto Yesu Kristo, Tata Simoni Kimbangu Kiangani, Mpeve ya Nlongo Nsadisi. Kia mpila matondo tufweti kuvutudila mu lau edi dia mpwenya di watuvana mu lumbu kiki kiakala kia nsweki kwa beto. Mvutukulu ya nitu ya nge Tata Mwanda Velela mu nsi ya kivwila. Nani wazaya dio? Nani wakwikila dio? Nani walekila dio minu? Diambu dia ngitukulu, kansi wunu kiki, ka ndozi diaka ko, kansi kimona meso. Tata Simoni Kimbangu, tukumweni mu meto meso. Bika vo mawonsono mana vangama va fulu eki, mavangama na kunsawisa ye lendo kiaku. Tata Mwanda Velela, mu kiwayi watusisa, mu kiwayi uza kutubwana. Nate ye kia ntangu, nkanda ndombe kana bikwa. Nate ye kia ntangu, nkanda ndombe kana sunzulwa. Nkenda zaku kaka tutatamana didila, kadi nkenda zaku za mbandu ka mbandu. Mu zola kwa nge dieto Se, Mwana ye Tata Mwanda Velela. E nsangu ya Mfumu eto Yesu Kristo, ye zola kwa Nzambi wa Se eto, ye lukolo lwa Mwanda Velela, bika kala yeto tuka kwa yeno, Se, Mwana ye Mwanda Velela. Amen. Na nkombo ya Tata, ya Mwana, mpe Tata. Et le temps d'honneur. À droite, droite. Merci beaucoup, bandeko balandi. Tozwaki bongo problème ya son na likete, bozali kolanda biso 5 sur 5 sur Masolo Kimbangu TV. Wana tozali bongo komona cérémonie ya bokomi ya nzoto ya tata Simon Kimbangu na mboka Nkamba, Yelusalem. Beto twizidi. Tufukamene kutwala ku maseko. Ku makulumuka. Kiese kiakingi na yeto. Tata Simon Kimbangu. Mwana Nzaka Mbanza. Kiti kia Mbanza. Ntekolo woyo. Mfumu a Balakatadi. Yolokolo. Wizidi mu nkembo. Nzambi lwila. Nzambi yandi wakoto. Yerusalem. Nzambi yandi bawonsono, ngolo za minsete songa kwa bantu bawonsono. Nzambi yandi mawonsono, ngolo za minsete songa kwa bantu bawonsono. E tinu tinu yandi kaka, e Nzambi ya kwele ntu. E tinu tinu yandi kaka, e Nzambi ya kwele ntu. Ezeki. Programme nyonso esalemaka epai ya Papa Diangienda Kuntima, Papa Mfumu a Longo. Tolanda. Mbote tata Kakunga Kavunda. Tata, tata, ndenge watusila nsilu vo, ntangu ifweni muntu wa beno na bonga. Vo lwakisi mu Nkamba, mawonso si lwatambula mo. Buna tata, mbe lweki mu Nkamba. Mbe i mono wasila nsilu a nitu aku. Mu diau ngambo twakumuka, wavunda. Tata, tata, bungwila, tata, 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 wasala, ifuki. Tata. Tata, waenda ni nzila, ukirisiwa kubele mwana. Tata, lemvokela bana baku. Tulombele nsamu ye nsamu. Tulombele ntuvangila konso mavangila muna 1921. Lendo kiaku kiamonika mwa mu mbanza aku, beto bana baku twayangalala, mu nkumbu a Se, Mwana ye Mwanda Velela. Amen. Mwanda, nakulaka. Tulombele kwa tata nlongi, Pastor Sibula Nkanda Kanza. Muntu wa se ye mwana ye tata Mwanda Velela. Tulombele nkunga kwa tata nlongi. Toto Nzambe, Nzambe, alléluia. Ndolo, Toto Nzambe, Nzambe, alléluia. Inga biso, mobikisi ose. Tala. Tulombele nsamu kwa mama Sal. Tusamba. Mu nkumbu a Se ye Mwana ye Tata Mwanda Velela. Nzambi eto, tukutondele, kadi zola kwaku kumonekene mu beto. Nani wazaya dio? Evo eki dia mpila kienda kutukangamana mu lweki. Kina kiwakanga wayenda kuna ntandu. Ntuza tuna monana ya mansanga, kinkenda muna ntima mieto. Sele wa Nzambi eto kwa ntima za mpila yeyo. Kansi mu lumbu kia unu, vutukidi mu nsi yaku ya kivwila, mu Yerusalemi nkamba. Tukutondele, tukutondele. Kiese mayangi makati kweto. Tata, ngele mubili kwa nzala yeto, muntu ya mwana ko. Kadi Yesu azali kuna ntangu ya mpasi. Utuyindula, ututubika. Mpasi na nsi eto ikololo luvamu. Tulombele mabelo mayala makati ya beto, mantantu makala makati ya beto, kwiza kia beno. Muna ntangu ya nkulu yonso, wakuta nitu ya se diani muna Kanana. Beto mpe mutatu ekinda na yo, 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 kundima. Ukuvutidi mu nsi yaku ya kivwila. Tata, tukutondele, tulombele nsamu ye lusakumunu kisila mu beto, tuka wau ye kwa ye mvumu, mu nkumbu a Se, ye Mwana, ye Tata Mwanda Velela. Amen. Velela. Si twazitula nkanda wa Tata Nzambi. Si twatala mu nkunga 125. Mu nzila ya ntete, mu nzila ya nsoni. Vo mwene ntangu betela mu nzila. Basanga vuvu mu mfumu. Si bafwanane ye mongo wa Sioni. Ulembolo nikuka. Kansi usikilanga ntangu ikayimana. Miongo mieti zungidila Yerusalemi. Ye Mfumu weti zungidila bantu bani. Bwabu ye ntangu ikayimani. Mu nkumbu a Se ye Mwana ye Tata Mwanda Velela. Amen. Tulombele nkunga wa bantu bawonso. O nsilu a Nzambi ulungane, ndono. O nsilu a Nzambi ulungane, ulungane. O Nzambi ke vunanga ko. O nsilu a Nzambi ulungane, ulungane. O Nzambi ke vunanga ko. Yabanza mambu ma nza yayi, kinga ma kizulu, o nsilu, o nsilu a Nzambi ulungane, ulungane. O Nzambi ke vunanga ko. Bubu sukembisa tata. Dina tulombele, dina ntangu kwa bantu babidi. Bakula ba ndenge toyembelaka na temple. Bakonga ndenge toyembelaka na temple. Baoyo baza liboso ya baninga, bazongi na nsima, bapesi na ba chorale oyo bakoyemba liboso, babima mpo na visibilité. Bana Nkole, bana Nkole bozali. Bateyi na d'abord, tobanda na bateyi, nsima bana Nkole. Chorale ya bateyi baza bakota na kati. Entre-temps, bana Nkole déjà tokota na kati, bana Nkole. Towela mbongo. Soki bateyi Nkole, visibilité. Olo yaka, yaka. Olo yaka, yaka. Ténor, ténor. Olo yaka. Voilà, bozela nanu. Papa alobi boye. Ntango wana ba chorale ezalaki kaka mibale. Mpo na kowela ngonga. Yango alobi to continuer théâtre. Oyo baye bakoyemba ezali bongo chorale ya Yelusalemi, Jeteki na Faki na Fliki. Tosilisi mpo na kogagner ngonga. Bakoyemba ezali mibale ya ntango wana. Allez, Pierre. Wana tozali kolanda bongo programme, ndenge nzoto ya Tata Simon Kimbangu esilaki kokoma bongo na Nkamba Yelusalemi. Kasi toyebi ete na ntango wana ba chorale ezalaki kaka mibale oyo eyembaki, ndenge bawuti ko rappeler yango epai ya tata conseiller direct, Papa Sumbi Nzinga. Nde na yango tozali bongo kolanda, totala mise en scène to théâtre na ndenge elekanaki na mokolo wana. Mutu kuna. Michael. Dibundu dia kise. Tata Simon katwadisi tutunge nzola twakwisaka. Mpasi vo twatwadise dibundu dia kise. Nzola ina ya kuta se, vo tumeni yo taninina tusi twafundiswa. Nzola ina ya kuta se, Mpasi vo twatwadise dikutu dia luse. Mpasi vo twatwadise dikutu dia luse. Amen. Allez, telema. Beto tweti vambana mu kwenda nzakisa. E ngwe zola ina ya Mbuta Se, vo tulendi yo tanginina tusingwa fundiswa. E ngwe zola ina ya Mbuta Se, vo tulendi yo tanginina tusingwa fundiswa. E ngwe zola ina ya Mbuta Se, vo tulendi yo tanginina tusingwa fundiswa. Nzambi a moyo tukulombele. Beto bana tukulombele. Mpona information, bato wana koyemba Yelusalemi, soki asilisi fimpi, toclôturer na faki. Bana Mwanda Velela. Nzambi a moyo tukulombele. Beto bana tukulombele. Finama. Nzambi a moyo tukulombele. Utuvana Mwanda Velela. Utuvana Mwanda Velela. Utuvana, utuvana Mwanda Velela. Utuvana Mwanda Velela. Utuvana, utuvana Mwanda Velela. Nzambi a moyo. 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 Utuvana Mwanda Velela. Kristu Mfumu. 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 Utuvana Mwanda Velela. Basimo wa Ngunza. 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 Utuvana Mwanda Velela. Utuvana. Utuvana Mwanda Velela. Utuvana. Utuvana Mwanda Velela. Utuvana. Utuvana Mwanda Velela. Utuvana. Utuvana Mwanda Velela. Wana tozali bongo kolanda kaka ndenge programme ezalaki bongo na 1960, ntango nzoto ya tata Simon Kimbangu ekomaki bongo na kati ya Nkamba Yelusalemi. Nde sikoyo ekomi bongo ngala ya groupe de flûtistes kimbanguistes mpo na kosepelisa Tata Molimo Santu. mosantu, ndenge tolandaki, lobi ekozala troisième jour ya fête na biso. Yango tokopesa ba cadeaux mpe kosala nsinsani. Alors, nsinsani, suite et fin. Mabondeli na biso ya lobi ekobanda na 9 heures. Kasi tolobaki bien, liturgie nyonso tokolanda kaka ndenge tosalelaka chaque vendredi na tongo. Mais mabondeli na biso ekobanda na 9 heures. Ntango tokoya, toye mbala moko na ba cadeaux na biso, po ete ntango tokobima na temple, tokoya awa en plein honneur ya papa, directement remise de cadeaux, mpe toleki na nsinsani. Nabanza biso nyonso tolandi ndenge programme ezali. Sikoyo tovanda tranquille. Se dieto wa Nzambi eto Tata Mwanda Velela, tukuvutulidi mvovo ye kuna nsuka wasindika bana baku mu sala. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Chorale ya Yerusalemi oye! Chorale ya Yerusalemi oye! Chorale ya Yerusalemi oye! Ye muntu azunga papa yango. Kata papa. Pied gauche. Pied gauche. Pied gauche. Vive Koya fête. Bino mpe bino te. Voilà, Yerusalemi na la gauche. Eza bazopesa bino programme. Tolandi oyo nyonso balakisi biso. Topesi merci. Biso tolobaka, tozali bana mapamboli. Tata Molimo Santu ayaki kati na biso. Molimo Santu alingaka mabe te. Tokomi na ntango ya suka. Tozali ba croyants, totika mabe, tosala malamu. Bongo bien, bongo te? Bozongi na ye ndenge alobaka na bapapa na ba lettre ye. Kuna na kokende, soki naza te, nzoto na ngai ezonga na Yerusalemi. Bozongi na ye ndenge Papa Mbenza alobaki na ndako ya Nzambe.